Tere õhtust, on 22. november, esmaspäev. Eetris on Tallinna uudised. Vaatame üle tänased peamised teemad. Sõltumata haigestunute arvust võivad Tallinna koolid jätkata distantsõpet ka tulevikus. Minule meeldib distantsõpe päris palju, kuna minu mõelest distantsõppe juures on olulisem aspekt see, et saame palju puhata ja samas saame ka päeva ise planeerida. Tee linnas ruumi ja lase oma autoromu tasuta ära viia. Jõulude ajal tuleb Tallinnasse esinema Portugali laulja Salvador Sobral. Ja alustame Tallinna uudistega. Kuigi korona nakatumisnumbrid on langustrendis, võitlevad Tallinna koolide endiselt haiguskolletega. Senine suund rakendada koolides osalist distantsõpet on hästi vastu võetud ja koolide on plaanis seda ka jätkata. Distantsõpet kui õppevormi soovivad osad koolid rakendada ka edaspidi oma õppetööd korraldades. Tallinna koolides on hetkel 67 aktiivset koroonakollet. Hetkel rakendavad koolid osalist distantsõpet rotatsiooni korras lähtuvalt oma kooli eripärast. Neljandad kuni kaheksandad klassid, kes kaks nädalat distantsõppel olid, jätkavad täna enamus koolides kontaktõppel. Ma usun, kindlasti on osaline distantsõppe Tallinnas olnud väga oluline. Meie kooli näitegi põhjal võib rääkida, et praeguse hetkega on viirus kadumas koolist. Aga samas me oleme olnud üks Tallinna linna suurema koldega haridusasutus. Oktoobris oli Pirita majandusgümnaasiumi algklassides üle 50 ning koolitöötajate seas 18 nakatunud. Sel nädalal on kool distantsõppele suunanud põhikooliklassid. Minule meeldib distantsõppe päris palju, kuna minu mõelest distantsõppe juures on olulisem aspekt see, et saame palju puhata ja samas saame ka päeva ise planeerida. Saab kodus kauem puhata. Saad ise valida, mis ülesandeid sa teed, mis kella ajaliselt, kuid siiski on, teeb keeruliseks näiteks mingi aine õppimine, näiteks matemaatika või füüsika. Kadrioru Saksa gümnaasiumi direktor usub, et hetke olukorras on osalise distantsõppe rakendamine hädavajalik. Ma olen sellest hästi veendunud, et tänu sellele distantsõppele ei ole meil tõusnud haigestumine väga kõrgeks ja me oleme suutnud vältida. Ja need lapsed, kes on koolis käinud, on saanud koolis käia ja distantsõppe kulges ka sujuvalt. Tallinna koolide eripära on kindlasti see, et meil on koolides väga palju õpilasi ja Tallinnas on väga palju õpilasi ja see hajutamine neil kõige vajalik selleks, et võimalike uusi koldeid avastada, likvideerida ja sellest lähtuvalt ka toimetada. Koolijuhtidel on väga palju kogemusi, teadmisi, oskusi ja kindlasti nad saavad suurepäraselt kõige sellega hakkama. Ka sel aastal kogus linn kaasav eelarve raames linnakodanikelt ideid, kuidas avaliku ruumi paremini kasutada ja mida linnased oma elukorralduses muuta soovivad. Hääletusele pääses edasi 135 ideed. Kokku eraldab linn võiduprojektide realiseerimiseks 1 miljoni eurot. Täna uurisime, millised on kesklinna inimeste mõtted ja soovid. Juliana tegeleb talisuplemisega viimased 2 aastat. Tema unistus on, et populaarne talisuplemiskoht linnahalli taga saaks varustatud korraliku riietumiskabiiniga. See, kus käib päevas kindlasti üle 100 inimese läbi. Alustavad hommikul 6.45 kõige esimesed ja päev läbi tasapisi käivad kuni pimedeni välja. Me sooviks väga, et oleks vähemalt riietumiskoht. See võiks olla siis selline, me oleme mõelnud ja arutanud, et milline, et keegi siia elama ei tuleks, et äkki ta võiks siis olla klaasist selline natuke bussipeatuse moodi. Uue maailma elaniku ja seltsiliikme Kadri Klementi sooviks on, et kogukonnal oleks oma kohtumispaik välitingimustes. Praegu aetakse kogukonna asjad ära sõna otseses mõttes püstialu tänavanurgal või kohvikutes. Uus kohtumispaik oleks kompaktne parkimiskoha suurune ehitis, mida saab püstitada sobivasse kohta tänaval ning vajadusel ka teisaldada. Seal oleks tegevust näiteks ka, kui sa tuled niisama niisi korraks kas või, et saad nagu sõna sekka öelda teistele, kes seal parajasti arutavad. Et seal saab istuda, seal saab seista. Seal saab näpud mulda panna, kui aastaeg seda soosib, et saab taimi kasvatada. Seal on infotahvel, kust saab siis infot sel juhul, kui kedagi parajast seal ei ole. Need ei ole ainuksed mõtted, mis kesklinnas kaasava eelarve konkursile on laekunud. Nii-öelda esimese sõela lõpphääletusele on läbinud 26 ideed. Kuna kesklinnale on järgmiseks aastaks kaasavas eelarves planeeritud ligi 130 000 eurot,
siis see natuke sõltub, millised projektid võidavad. Kindlasti üks võidu idee läheb realiseerimisele. Kui esimene on natuke odavam ja saab ka teise ära teha, siis esimene ja teine. Avalik hääletamine läheb lahti esmaspäeval 29. novembril, siis saavad kõik oma lemmik ideede poolt hääle anda. Hääletamise üks variant on anda oma hääl digitaalselt keskkonnas taotlen.tallinn.ee või siis linnaosa valitsuse esindustes ja Tallinna teenindusbüroodes. Alanud on üle-euroopaline jäätmetekke vähendamise nädal. Tallinnas saab keskkonna säilitamise nimel sel nädalal uuskasutuskeskuse kaubikusse ära anda seisma jäänud asju ja riideesemeid. Inimeste tarbimusharjumusi arvestades on oluline ringmajandusega tegeleda ning arendada inimeste keskkonna teadlikkust. Asjade mugavaks ja kodulähedaseks äraandmiseks teeb uuskasutuskeskuse kaubik koostöös Tallinna strateegia keskusega nädala lõpuni kogumisringe. Kaubik peatub Kristiines, Uues Maailmas, Pelgulinnas, Lasnamäel ja Nõmmel. Iga tallinlane ju ei anna endale aru, et ta tegelikult aastas sadade kilogrammide kaupa viskab asju ära ja väga paljudel nendel asjadel on tegelikult veel mingi väärtus. Esimene peatuspunkt oli Kristiines Räägupargi küljal ning osutus väga populaarseks. Kas te tihti viite oma asju uuskasutusse? Kuule, see on esimest korda, et tavaliselt lügikaste viskasin, aga see lugesin ära, et niisugune on Kristiine keskuses ja siin tuvaks, aga ma ei olnud siin. Mis te siia täna ära tõite? Suusad ja koos saabastega. No, ma olen juba nii eakas, 80. Nüüd tegelen vain kõndismisega, suusatamisega läheb raskeks. Uuskasutuskeskuse bussi oodatakse kraami, mis on korralikud jäänud kodus kasutuseta. Katkiseid või liiga suure kasutuseelega asju ei oodata. Samuti ei saa kogumisringile tuua suuri mööbliesemeid, neile saab eraldi kaubiku järgi kutsuda. Võib tuua koduelektroonikat, riideid, nõusid, raamatuid, väiksemaid mööbliesemeidki praegu. Kui on siuksed võib-olla plekid peal, mis kindlasti tulevad välja, siis ootame neilt, et inimesed siis võib-olla soovi korral või siis võimaluse korral pääseksid need ise ära. Ja et siis toksid meil. Uuskasutuskeskus suunab kõik korras asjad uuesti ringlusesse. Osa asju läheb müüki, mille eest katetakse kaupluse ülalpidamiskulud. Teine osa läheb aga koostööpartnerite kaudu abivajajatele. Suuname nad uuesti kasutusse meie kaupluste kaudu ja samuti koostööpartnerite kaudu abivajajatele suunates. Näiteks lasterikastele peredele, kodutute jaoks, varjupaikadele, naiste kriisikodudele. Ennetamaks prügi teket kutsub linn kõik elanike üles kasutuna seisvaid asju ringlusesse viima. Kahe nädala jooksul saab oma kasutult seisval autoroomule tellida tasuta äravedu. Pealinnas tegeleb selle probleemiga igapäevaselt Mupo, kuid kampaine käigus aitavad Tallinna linna puhastada romudest autolammutuste liite Kuusakoski. Üleriigiliselt koordineerib romude äravedu ja kampainet keskkonnaministeerium, sest seisav auto on ohuks keskkonnale ja inimestele. Ühel või teisel moel peaks vana auto jõudma ükskord Kuusakoskisse, kus veski selle juppideks jahvatab. Kampaania, mis üle Eesti juba neljandat korda ette võetakse, tegelebki vanade autodega äravedamisega. Tallinn tegeleb romudega aga aasta ringi. Ma tean, eelmine aasta näiteks Mupo korjas tänavatelt üle 500 sõiduki ära, aga kindlasti on oluline ka KOV-ide koostöö, et ka KOV-id siis tegelevad uinuvate sõidukitega, mis on tänavatel ja parklatesse jäetud. Meie kampaani eesmärk on siis, et sõidukiomanik ei jätaks seda hoovi seisma ega tänavale. Autolammutused, kes kampaaniaga kaasas on, lammutavad selle juppideks ja kõik, mis üle jääb, viivad samuti Kuusakoskisse. Esimese kampaaniaga koguti üle 200 sõiduki, teisega üle 400 ja mullu samuti üle 200. Just selle kampaania raames ongi see, et inimesed, kellel ei ole võimekust ise oma autoroomud toimetada sinna kokkuostupunkti, siis saavad inimesed ühe telefonikõnega oma sellest nii-öelda ohtlikust jäätmest vabaneda, mis neil seal kuskil siis seisab. Tallinnas tegeleb autoromudega Mupo. Paraku ei saa isegi pikalt seisvat masinat Mupogi ära vedada. Selleks tuleks seadusi muuta. Probleem on selles, et kui meil praegu näiteks on auto, millel ei ole tehnoülevaatust ja ei ole samal ajal ka kindlustust, ametlikult seaduse järgi tegemist ei ole autoromuga. Ja linnal ei ole mitte mingit õigus seda ära viia. Kui riik oleks seda seadust muutnud ja lasknud kohalikele omavalitsustele aktiivsemalt asjaga tegeleda, meil oleks mitte sadu, ma usun, et tuhandeid autot tänavatelt läinud. Kes tahab oma vanast autost lahti saada, saab kahe nädala jooksul helistada autolammutuste liitu
0-578-77-233 või Kuusakoski lühinumbrile 13-660. Neljapäeval algab jõulujazz, mis seekord toimub juba 26. korda. Korraldaja Anne Erm luuab taaskord suurepärast programmi 20 kontserdiga. Suurem osa kontserte toimuvad Tallinnas. Peaesineks on oodata Portugali lauljat Salvador Sobrali. Heade jazzmuusikutega. Jatskaare korraldaja Anne Erm tõstab esile ka meie enda muusikute poolt tehtavad 3 tribüütkontserti. Näiteks toob Liina Saar kuulajateni Rootsi filmi ja jazzitähe Monika Zetterlundi muusika. Aga juba sel reedel saab Vabalava ruumides kuulata Louis Armstrongi loomingut, millega tähistatakse Ameerika jazzmuusikud 120. sünniaastapäeva. Meie Armstrong on siis Jason Hunter ja siis veel Allan Järve, 2 trompetisti ja 2 lauljat, Sofia Rubina ja Jan Uuspõld. Siis on Jaco Pastorius, kes on basskitaristide jumal ja meie basskitaristid on siis tema auks kava kokku pannud. Ta oleks saanud 1. detsembril 70-aastaseks. Täiesti noor mees veel oleks olnud. Jõulujazz kestab 24. novembrist 14. detsembrini. Ilm läheb külmemaks ja sadama hakkab lörtsi. Teedel on juba libe. Vaatame üle 3 päeva ilmaennustuse Tallinna linnas. Õõl vastu teisipäev on pilves ilm. Südaööpaiku hakkab lund ja lörtsi sadama. On jäidet. Õhutemperatuur on -1 kuni +1 kraadi. Päeval on pilves selgimistega ilm. Aegajalt saab lörtsi ja vihma. Pärast lõunal on sadu harv. Õhutemperatuur on +1 kuni +2 kraadi. Õhtul on pilves selgimistega peamiselt sajuta ilm. Õhutemperatuur on 0 kuni +1 kraadi. Kolmapäeva öösel on pilves ilm ja võib veidi lõrtsi või vihma sadada. Õhutemperatuur on ööhakul 0 kuni -2 kraadi. Pärast keskööd tõuseb +2 kuni +4 kraadini. Päeval pilvisus hõreneb ja ilm on enamasti sajuta. Õhutemperatuur on +4 kuni +6 kraadi. Õõl vastu neljapäeva pilvisus tiheneb. Hommikul võib veidi vihma sadada. Puhub lõunakaare tuul 3 kuni 7 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on ööhakul 0 kuni -2 kraadi. Pärast keskööd tõuseb taas +2 kuni +4. Päeval on pilves ilm. Vahete vahel sajab vihma. Õhutemperatuur on +5 kuni +7 kraadi. Tänaseks on Tallinna uudistega kõik. Vaadake meid ka homme õhtul ikka samal ajal. Ilusat õhtu jätku!